Ini ada apa pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Gak tahu lagi ada acara. Gue paham. Paham-paham aja lu. Bang, Kenapa? Kalau kata juragan gue hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing ke abang-abangain. Masuk ke tempat juragan gue juga sopan. Cakep. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Gue kayak banci bilang cakep. Sebelumnya saya mohon maaf bang bila katanya kedatangan ayamnya bang Iki sama orang tua bahasa rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Ya. Sebelumnya bang ayo awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dulu. Emang bener bang dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame bang Kiki ame orang tua bahasa rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, enak banget lu. Enak lah. Jauh-jauh dari Palmera cuma minta maaf. Ada season keduanya. Ya, bang, kalau kata orang kampung sini kau soal maafin soal gampang. Terus? Jauh-jauh ke rawa buaya, Ya. lebih jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya, maksudnya dia lu rame-rame datang kemari. Mang belum kasih tahu. Nyari kontrakan lu. Mau ngapain? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih datang ame Bang Kiki udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Iki sama keluarga dia ada tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih Bang Kiki berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Astrid kakek bakal nantinya Bang Kiki datang kemari. Po Astrid. Astrid. Di sini yang Astrid banyak, lu Astrid siapa? Nama panjangnya siapa yang jelas? Nama panjang itu. Nah, Astrid Nuraning sih. Wah panjang banget. Gue bingung ngapalin nih. Akhirnya dikeren. Ini lantaran Po Astrid. Babanya siapa? Gue kayak bikin KJP. Semuanya lu sebutin. Mau lu salah orang. Yang jelas. Sebutin nama bapaknya Ki. Sunarko. Oh, Pas sulap ya. Pak Tarno anjir. Pelan-pelan juragan gue. Bang, lu bilang abang Iki. Tapi salah di lemari, tapi rusak sound kuncinya. Jadi Kagak salah bang Iki jauh-jauh dari kemari, tapi sangat juragan gue yang punya. siapa? Babanya tolol. Pulang lu. Ngotot. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po Astrid udah ada yang punya, kalau Bang Kiki demen siapa yang mau ngalangin? Ngotot Bang Kiki. Cintanya mentok nih. Di kampung Kemanggisan nggak ada perawan. Di Kemanggisan cabe-cabean koreng banyak. Oh, cinta Bang Iki mentok di mari. Cintanya mentok. Bang, terakhir kali gue bilangin Amrik kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi? Nih, daripada satu rombongan yang kesapean, lu pilih mati apa batalin. Bakal gua batalin. Ngotot tuh. Baru dilihat PKP. Gua kalau nggak dibayar juga gua balik. Nggak mungkin lu. Katanya lu nolongin. Lu jagoan bayaran lu. Kalau gue buat saudara gue Bang Iam udah jauh-jauh ngeluarin duit banyak dia. Hah? Bang Iam udah ngeluarin duit banyak buat adiknya. Buat ngurusin adenya. Buat mabok. Lu buka buka. Sebutin saran-sarannya biar kita duduk di pelaminan. Udah Lemes banget duduk, nyamuk. katanya musiman. Terus besok yang pada bulan Asyura. Jadi. Kalau Bang Iki pengen permainan, lu kudu juragan gue Pujawara. Aneh. Maju lu. Anak kecil nggak punya pikiran. Tidak Nggak boleh yang ngambil. Sembarang jangan sembarang. Kalau kirain gabek-gabek, aku urusannya bisa nabrak orang. Jam, ayo jam. Malu, malu. Pulang lu. Selangkah dua langkah kudu bisa main pukul tradisi orang Betawi. Lah iya. Punya tanam bang tanaman sawi badan berhasil habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Mana? Bang, kelep hijau ditusuk belati. Lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago punya mati. Ini jelas bukannya. Musik. Mana jago-jagoannya? Apaan sih lu, Ki? Nah, tuh. Kelihatan lu. Iyalah, ketimbang lu coba hitam. Jago itu manis, Nis. Manis dari mana? Tadi cewek lagi kabur. Itu baru kata cewek, Nis. Kucing lagi pingsan. Berarti muka lu serem dong. Ya iyalah, gue keturunan setan. Bangga lu jadi setan. Bangga lah daripada kayak dajjal. Apa bedanya setan sama dajjal? Beda lah. Apa? Oh setan, udah gue. Oh dajjal. Oh sama orang tua dah. Udah lah kalau ini bukan orang tua gue masalah buat lu. Kan malu sama mama gue lempo bloon. Sekarang gue mau tanya lah nih, nama juragan lu siapa? Bang Rizky, lu bayangin sama Bang Rizky, kagak pantas dapetin mantan gua. Oh, mantan pacar, mantan anak pungut. Bangga lu jadi anak pungut. Bangga lah daripada anak haram. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Nganter juragan lu di bangku kelaminan. Pelaminan, Nanis. Oh, juragan pengen duduk di bangku pelaminan? Ya iya. Bangkunya gitu bang, diambal, ambalnya gue gulung, ubin jadi kebongkar, biar gue nyelam. Kayak ikut listrik lu. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? 10. I love you. I love you too. Bisa aja siap dengan bagai lagi lu. Gue santai aja nih, gue di jalanan Cengkareng, 2 hari udah tuh jangan pedes kepanasan. Oh, nyari ilmu, ngamen. Bangga lu jadi ngamen, bangga lu bisa hasilin duit. Nah, duitnya bakal apaan tuh? Buat selot. Tahu yang selot tuh. Ya iyalah, orang kakek lu Zeus. Ada yang nyari ketutup, emang orang kita tapi berantem lu. Pelan-pelan dong, Nis, lanjut lah. Sakit banget mata Lu beneran lu. Lumba-lumba siwut. Beneran dia. Ya bagaimana maunya dah? Siwot. Ini daerah mana namanya nih? Jangan disuarin duit. Kocak lu mau. 2.000 gak lu pungut ya. Buat bayar parkir. Daerah Cengkareng. Nah, mau ngelempar apaan tuh? Nggak ada ngelempar batu apa? Ya benjol paling ini. Pulang lo. Oh, nggak pulang begitu aja. Lah. Cengkareng yang hebat Den. Iya, warga Cengkareng saya salutin cakep nih. Iya, siang-siang hujan duit. Oh. Lu ambil gocengan, gue gocapan. Kaya dia. Aduh, taruh. Jangan banyak nyawel. Ntar Bang Ian pakai bayar, bego. Ntar bayaran kita, tolol. Kenapa? Kamu nggak bayar, awas lu. Banyak banget aneh. 20 ribuan baru tuh. Lebih baik kasih Bang Kiki buat duduk di pelaminan. Lu nggak segampang itu. Jangan pakai lame-lame. Tadi bini gua pesen, Aden jangan pulang sebelum nyolong sendal. Paling lu. Biarin aja. Bang, Kenapa? lari-lari di siang hari. Terus Kembang hitam belum tentu mati. jadi Dari tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. Oh, kirain kebo PRT yang jongkok. Ternyata kamu. Udah. Jangan pakai lame-lame. Ini panas bego. Kaki gue panas nih. Hah? Jalan-jalan ke tepi rawa makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Jalan dulu. Biarin aja. Katanya lu udah, kok pantun lagi. Biarin. Pernah kata lu makan kue satu di bulan Maret? Terus makan nih jam berebutan. Jadi. Biar kata badan gue kayak pintu Maret, gue 3 tahun dalam hutan. Oh, nyari ilmu. Ternak monyet. Malu-maluin tuh kalau. Ngagetin. Terus bagaimana mau? Ya terserah lu. Hah? Terserah rame-rame di sini nih. Terus maunya bagaimana dah? Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal. Diam. Lu berhenti. Gue dimusikin. Tunggu topeng monyet. Ayo. Gocapan hilang banget. Cepet banget hilang gocapan. Siapa pukul? Gue jongkok takut robek. Soalnya gue ketat banget. Lawan lu. Ayo. Diam. Lanjutin jangan. Bayaran lu tambahin. Ada 2.000 lagi nih. Jangan begitu tuh. Emang Hah. Hah. Bukannya ketangkep. Mata gue ketolok beneran. Aduh. Ayo Dadi. Hah. Bas, bas, Ah, proses. Bego dah. Minggir dong. Bikin gue nafsu. Nanti bini gue. Ngapain popok udah. Gak ada kerjaan nih, bego. Ogah. Hah. Diam lu. Lu jorokan aja lu. Kepala orang main getok banget. Ini hari biar gua turun tangan dah. Pinggiran badan lu bawa kabel. Ya ini dari mana jago-jagoannya? Gue bang. Oh jadi lu jagoannya? Ya jelas. Ya terus lu mau gimana? Kasih masuk juragan duduk di bangku pelaminan. Ya kagak gampang begitu aja. Oh jadi lu babak keras. Ya jelas. Dan aja pakai lama-lama dah. Oh, gue salah pantun kamu. Anak nih, emang duit tiga pasang dadu pukul tong tong ke cermek. Ini dua jago pengen diadu, kita tonton rame-rame.